pensée et la rêverie. Viens, recueillons, amis, ce double écho d'un monde où l'âme tour à tour s'éclaire et se féconde. Rêverie et pensée, oracles immortels. La pensée, oh, salut, sœur des jours éternels, toi par qui devant nous se courbent sans murmure ces animaux pétris d'une argile moins pure, qui n'ont qu'un vil instinct pour vaincre le trépas, et dont l'être commence et s'achève ici-bas. Si Dieu dans notre sein dormait la pensée, que serait l'homme alors? Une forme glacée, corps sans âme, pareil à ces tristes débris dans les champs de la Grèce encore ensevelis. Mais, jaloux de revivre en son plus bel ouvrage, le Dieu qui nous créa nous fit à son image. La pensée, il est vrai, s'éveille lentement. Nos impressions se fécondent et s'étendent. Esclave de ce monde, à sa première aurore, sous le poids de ses fers, elle sommeille encore. Mais comme Galatée, à la voix de l'amour, sous le marbre vivant sans pénétrer le jour. La royale captive, entr'ouvrant sa paupière, et sous son regard d'aigle enfermant la matière, à ce monde impuissant impose à son réveil les fers qu'elle en reçut pendant son court sommeil. Voyageur égaré dans ce désert du monde, l'homme est sans le penser un navire sans sonde, flambeau par un aveugle emporté dans la nuit, qu'une feuille protège, aucun souffle détruit. Mais sitôt que l'esprit a brillé dans l'argile, il ouvre à la clarté sa paupière docile, et toute la nature, en son cours solennel, te salue en passant, au dernier né du ciel. La terre s'abandonne à ton génie avide, l'abîme est sans terreur pour ton œil intrépide, et ces rocs éternels d'où la foudre descend n'ont pas d'autre secret pour ton regard brûlant. Que dis-je, dédaignant de faciles conquêtes, pour mieux interroger le secret des tempêtes, la pensée a jeté par des chemins divers, nos palais sur les flots et nos chars dans les airs. Voilà celle à qui l'homme ici-bas se confie, et sa langue immortelle est la philosophie. Mais du sombre portique éloignant nos regards, ensemble remontons jusqu'aux sources des arts. Vois-tu la rêverie en sa marche incertaine, dérobant nos yeux sa grâce aérienne, se confondre de loin avec le doux rayon que laisse le soleil sur le pâle gazon. Étrangère à la vie, aux âmes virginales, elle aime à révéler ses formes idéales, beauté sans vêtements ainsi qu'au premier jour, et qui viennent du ciel, ce berceau de l'amour. Rêverie, oh, je plains ces âmes desséchées, que jamais de ta voix les grâces n'ont touché, et qui des pleurs sacrés ignorant la douceur, ne t'ont pas demandé le secret du bonheur. À peine nous naissons, la Vierge demi-nue accourt, et pour l'enfant, enfant redevenu, sur le voile léger qui revêt le berceau, déroule par degrés un ravissant tableau dont l'orient tissu vient tenter la paupière et sans la fatiguer l'invite à la lumière. Puis, quand l'âge est venu, sais-tu pourquoi l'enfant aime apprêter l'oreille au long soupir du vent, à voir au loin frémir le royal front des chênes, à plonger son regard dans l'azur des fontaines, à sentir la rosée penchée au vallon, à suivre l'arc-en-ciel sur la cime des monts, alors qu'il se balance et sourit aux nuages, comme l'aile d'un ange égaré dans l'orage. C'est que la rêverie, invisible encore, autour d'elle, partout, jette ses réseaux d'or. Oh, ne nous fermez plus dans vos tristes écoles,
où notre âme s'épuise en disputes frivoles, ou pour nous enseigner le Dieu que l'univers salue à son réveil sous mille noms divers, au lieu de nous placer au sein de la nature, la science étalant son ignorance obscure, nous présente sans cesse un livre où le regard ne voit que signes morts, vain prestige de l'art. Vers le Dieu créateur, un plus doux sentier mène. L'homme peut le gravir sans qu'une main l'y traîne. Vous qui m'enseignez Dieu dans son œuvre ici-bas, laissez-moi le surprendre et ne l'expliquez pas. Ouvrez-moi ce grand livre où brille son image. Laissez-moi m'incliner, pleurer sur chaque page. Laissez-moi respirer ces fleurs que chaque jour jette au front du printemps comme un don de l'amour. Suivre ces astres d'or dont une main suprême couronna l'univers comme d'un diadème et contempler au sein de tant d'êtres divers l'homme, tout son regard dépassant l'univers. Seul debout, élevant vers la voûte divine, son front encore empreint de sa haute origine. Grand Dieu, plein de ton œuvre alors et plein de toi, je pourrais m'élancer au monde de la foi. Si la terre pour nous est une autre patrie, j'en rends grâce à toi, touchante rêverie. L'enfant devient jeune homme et son guide immortel le conduit pas à pas vers le monde réel. Quel autre élève en lui la scène imaginaire, où commence le drame achevé sur la terre, où s'ébauche la vie et ce qui doit un jour, dans l'espace et le temps apparaître à son tour. Mystérieux chaos s'enfante en silence, ce qui sera bonheur, gloire, vertu, puissance, où vit en sentiment, en désir, en accord, tout ce qui prendra la vie en ce monde décor. Quel autre? Nous plongeons dans cette mer d'images, d'avance à nos regards en déroule les pages. C'est elle, toujours elle, en qui l'adolescent dérobe à l'avenir le secret du présent. Elle seule en effet montre à l'homme qui passe, et son jour dans le temps et son lieu dans l'espace. Seul lui dit son rang dans cette chaîne d'or, qui des êtres créés embrasse tous les sorts. Chaîne mystérieuse et toujours agitée, par un souffle invisible ici-bas tourmenté, et qui, livrant la terre à des êtres nouveaux, chaque jour au soleil tourne un de ses anneaux, jusqu'à ce qu'épuisé, en sa course féconde, disparaissant enfin de la scène du monde, dans les cieux tout entière elle remontera, pour couronner le trône où s'assied Jéhovah. Aux yeux de l'âge mûr, dont l'or seul est l'idole, la rêverie hélas n'est que chose frivole, car elle est ignorante et voudrait faire en vain l'argent avec le fer et l'or avec les reins. Mais, semblable au soleil dont la chaleur divine vient réchauffer parfois l'esclave dans sa mine, à celui dont le cœur s'enferme en son trésor, austère elle apparaît, mais consolante encore. Et l'on sent, à sa voix féconde, enchanteresse, s'évanouir ce de tout l'homme en détresse s'interroge, et n'osant contempler l'avenir, s'écrie avec effroi, si tout allait finir. Ainsi la rêverie est pour l'adolescence, un regard amoureux jeté sur l'existence. Pour l'âge mûr regret, parfois heureux réveil, pour le vieillard doux songe au sein d'un doux sommeil. Pour tous, un océan où l'âme rajeunie se repose un moment des luttes de la vie, où le pauvre exilé jusque dans sa prison respire l'air natal et rêve le pardon, où l'oreille inclinée écoute et croit entendre d'une voix d'autrefois l'accent plaintif et tendre. Monde secret qui flotte en portant vers le jour tout ce qui vit d'espoir,
de prière et d'amour, dont la langue ici-bas dans toute âme choisie est cet écho du ciel qu'on nomme poésie. Amis, ce sont deux sœurs qui n'eurent qu'un berceau, mais chacune a sa foi, sa langue, son flambeau, chacune un monde à part empreint de son image, façonnant à son gré cet univers sauvage. L'une aime à se jouer dans la création, l'autre prend son essor où finit l'horizon, plus pur que le jour, plus vif que la flamme. L'une est l'œil de l'esprit, l'autre l'instinct de l'âme.